Autour. Ils attendent. Ils ont faim. Leur regard est injecté du sang d'encre qu'ils se font à l'idée de ne jamais pouvoir passer à table. Ils aiment cette attente. Puis, quand le moment vient, c'est-à-dire souvent le pire, ils passent à table. Autour. Je les vois. Je les sens. Ils observent, enregistrent et emmagasinent. Ils sourient, mais à l'intérieur, ils hurlent. Ils hurlent leur envie de pouvoir dire tout le mal qu'ils pensent de toi. Ils ne te détestent pas pour ce que tu fais. Ils te détestent pour ce qu'ils s'interdisent de faire. Ils essuient les joues de ceux à qui tu as fait couler les larmes pour en récolter le sel et se régaler de leur festin. Ils attendent, longtemps parfois. Mais ils passent à table. Toujours. Autour, ils ne montrent que ce qu'ils veulent, cachant habilement derrière un sourire compatissant et compréhensif leur terrible dessein. Tout ce que tu leur dis, tes confidences, tes faiblesses, tes peurs, tes doutes, sont les condiments de leur faste menu. Ils ont le temps. La cuisson de leur dîner est une cuisson lente. Eux-mêmes ne connaissent pas l'heure où le plat sera prêt. Autour. Ils se servent des larmes pour saler les nombreux plats de leur festin. Ils se nourrissent du mal, le stockent dans leur garde-manger, ils en gardent pour plus tard. Ils font souffrir en ton nom, rappelant tel ou tel écart, tel ou tel mot, à l'oreille de la pauvre victime qui confondra leurs épaules avec des mouchoirs en papier. L'amitié que tu leur portes est un hors-d'œuvre. Plus elle est grande et plus elle leur ouvre l'appétit. Plus tes confidences sont profondes et plus ils savent que le menu sera copieux. Avides de toute indiscrétion, ils ont une place infinie dans leur estomac. Ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas de la salive qui coule parfois au coin de leur bouche. Elle n'est que le marqueur de leur appétit d'ogre. Nourris-les sans vergogne. Si tu ne le fais pas, d'autres le feront. Et ils se détourneront de toi pour des proies plus dociles. Autour. Ils sont là. Ils t'entourent. Ne te méfie pas d'eux, au risque de te méfier de chacun. Mais garde dans un coin de ta tête qu'ils se servent des larmes qui coulent sur les joues pour saler leur festin.